saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya Wiper kũalyũla ĩsyĩtwa kuma Wiper Democratic Movement kũtw'ĩka Wiper Patriotic Front. Kindiki kũendeea kũtetea Kenya Kwanza ĩũlũ wa mũvango wa kĩsomo kya mana. Murkomen kũweta ndeteewa vwia nĩ ala mevithanĩtye na ũmamai na kũmũtĩsya kũmũtwaa ICC. Na ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti kwenda silikalĩ nene kũlekasya ilovia sya ũiiti ĩvindanĩ ĩla yaĩle. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kya myaka 14 kuma Wiper yatw'ĩka Wiper Democratic Movement, kyama kĩĩ nĩkyesyũlya ĩngĩ na kwĩkwatya ĩsyĩtwa ĩmbya vala yu kĩketawa Wiper Patriotic Front, ĩla nĩ WPF. Moalyũku ala mũtongoi wa kyama kĩĩ kya WPF, Stephen Kalonzo wa Musyoka, walũlũmĩĩlya yĩ lasima mekĩke ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a savalĩ ya ũmwe na mamilioni ma ene nthĩ ala kuma mwaka wa 2023 methĩĩtwe maisukumĩĩsya kwa vitii mũnene moalyũku ma kĩũteti na sula ya ũtongoi wa nthĩ. Kwĩanana na Kalonzo nĩ kana WPF nĩ nyũmba nene oyu yĩna mwanya wa kĩla mwene nthĩ nginya amũika ma Gen Z na ala waweta nĩmaneenete kwa wasya mũlũmu ĩũlũ wa ũtongoi ũla mekwenda na kwonany'a ũthatu woo kwa ũsumbĩ wa oyu wa President William Ruto. Benjamin Mwaka na maũvoo. Kyama kya Wiper yu nĩkyavĩndũa ĩsyĩtwa kuma Wiper Democratic Movement na kũtw'ĩka Wiper Patriotic Front. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyaendeea maovisinĩ ma mũandĩkĩthya mũnene wa syama, mũtongoi wa kyama kĩĩ, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwalũmĩlĩĩlya vei na vata mũnene wa Wiper kwĩsyũlya imbya, no kana kũendany'a na mũsukumo wa ũtongoi mweũ ũla ene nthĩ methĩĩtwe maisukumĩĩsya, ũla wambĩĩie na Azimio mwakanĩ wa 2023, na woselelwa nĩ amũika ma Gen Z mwakanĩ wa 2024 na mwaka ũũ. We realize that you can be democratic forever and the country goes to the dogs. What happened in 2024, and I want to say in 2023, when some of us were in the streets eating tear gas, we knew the spirit in the country was changing. Kenyans were becoming impatient with the use of the word democracy, when in fact you don't do anything to safeguard your democratic values. And so when the Gen Zs took the streets in 2024, opposing oppressive taxation, we also realized as a movement we have to be responsive to the new spirit, the Gen Z spirit. Kalonzo, na ũla ĩ mwamba na ũtongoi wa ĩũlũ wa kyama kya Wiper kĩkalonĩ kĩĩ, nĩwalũmĩlĩĩlya kĩĩ nĩkyo kyama kya amũika, na mĩomo yonthe nĩ mĩvingũe kwa amũika ma Gen Z kwĩkũkya na maũndũ ma ũtongoi na ũteti kwĩsĩla Wiper. Aiweta Wiper ĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũũngama na ũw'o, aki, o ũndũ ũmwe na wasya wa amũika ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ yĩendee kũmavindĩthya kwĩsĩla maũũmĩsye na ikw'ũ, vamwe na aingĩ kwa mokonĩ ma ala mesĩlilwe kwĩthĩwa maovisaa ma volisi. This is the party of the future, the party of the youth. This is why we're even a front, taking into account the spirit, the patriotic spirit of the Gen Zs. We are certainly not a static movement, and therefore we've decided to take on a more aggressive approach to safeguarding our nationhood, even to safeguarding the democracy as it is. But you need the new oomph and the strength and the push. Kalonzo ĩngĩ nĩwatũmie ĩvuso yĩĩ kũumanĩa mũvango wa silikalĩ wa kũkĩlya amwaitũ, amama mboga, vamwe na andũ ma bodaboda. Ĩseso ĩla ĩvatisĩtwe ta empowerments, aiweta yĩĩ nĩ ĩseso ĩte na ũtethyo kwa nthĩ ĩno, na yĩna kĩeleelo kĩnene kya kũendeea kũmanenga ene nthĩ vaki no kana kũvw'ĩka wasya woo kũkony'a maũvalũku ma silikalĩ ĩno. Sometimes it's very, very sad that instead of doing the right things, Kenya Kwanza are busy bribing en masse, massive bribery. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, Kalonzo nũendeea kũlũmĩlĩĩlya mũũngamo wake kana silikalĩ yĩendee kũnyaĩĩkya sukalĩ wĩna sumu kwa ene nthĩ, aiwete na ũkũsĩ wa kwĩana ĩũlũ wa umo na ũndũ sukalĩ ũũ wavikie va Kenya na kũlika matukanĩ. Kenya Bureau of Standards, even them will be subject to scrutiny. It is standard, deny, deny everything, deny. But we have very solid, very solid information kutoka kwenyewe from the port of origin to where we are, even the offloading taking place, we have been following. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu na kũsonga na mbee nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ nĩkũendeea na kũkwata mbau kĩsomo kĩte ndĩvi, aiweta matambya ala silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkũnĩte kwaĩlya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya. Aineena kĩsionĩ kya Njoro, kauntinĩ ya Nakuru, Kindiki nĩwavũthĩĩsya nthũ sya kĩũteti ila siũsindana na President William Ruto, aiweta kana maũndũ makavyũva ĩla Ruto ũkalika siasanĩ na maũ elĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Akĩneena kũya Njoro, Nakuru, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwasya kana nthĩ ya Kenya yumĩte vaasa kĩ kĩsomo kya mana kya sukulu sya mũsingi na sya sekondalĩ, na va ũndũ silikalĩ wa oyu ũemewa nĩ kũendeesya mũvango ũũ na ũla wambĩĩw'e nĩ president wa katatũ wa vaa Kenya, Mwai Kibaki. Kindiki nĩwaendeea na kũelesya mũvango wa silikalĩ wa kũkwata mbau imanyĩsyo sya kĩũvundi na imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa Kenya. Kulikuwa na mambo ya funding ya free primary and secondary education. I want to make it clear that the government cannot roll back funding for our primary and secondary schools. We must make sure we continue funding well and fully our free primary and secondary education, kwa sababu hapo ndio tunategemea taifa letu, watoto wetu wakisoma, wasome vizuri, tuwe na taifa ambalo liko na watu wa kuipeleka mbele. Mambo ya TVET, tunakazana na technical institutes kuboresha masomo. Idadi ya wanafunzi tumeongeza pale. Tulikuta TVET ama polytechnics, technical training institutes, Kenya mzima zilikuwa na wanafunzi peke yake 297,000, 297,000. Tumesongesha hiyo idadi, sasa imefika 700,000. Tunataka by next year ifike 2 million people who are enrolled in our technical institutes. Mambo ya university, mnajua ya kwamba jana serikali imetangaza kupunguzwa kwa gharama ya masomo ya university kwa asilimia 40. Kavindanĩ kau nĩwoosa mwanya ũũ kũkany'a nthũ sya kĩũteti sya silikalĩ wa oyu kuma ngalĩkonĩ ya ũlei ila siendee na mũvango wa kĩũteti na kũsiasa, kana yĩla Mũsumbĩ Ruto ũkwĩsa kũamũa kana kũvanga kũlika siasanĩ, nĩveũsembwa mũno. Unajua, Rais William Ruto bado hajagurumisha engine ya gari yake ya campaign. Unajua, hawa watu waliona William Ruto usiku, hawajamuona mchana. Walimuona usiku, hawamjui vizuri, hawakumuona vizuri. Bado hajapiga start engine ya gari yake ya siasa. Wakati ukifika William Ruto agurumishe campaign equipment yake hivi, hawa wanaume wataingia kwa nyasi, kwa miti, watapotea. I am telling you. William Ruto anatosha, hatoshi? Fire si fire? Noma si noma? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwavũthĩĩsya matĩsya ma kũsikatĩwa nthĩnĩ wa koti wa nthĩ syonthe, ICC, kumana na ndeto syake sya kwenda maovisaa ma volisi kũatha ene nthĩ ala meũtata kũvithũkĩa isese sya volisi kavindanĩ ka mĩatĩanĩo. Murkomen easya kana endeea kũtetea maovisaa ma volisi, ĩndĩ ndeĩsa kwĩtĩkĩla maovisaa aa kũnyamaasya ene nthĩ ũvathũkany'o na mĩao. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kumana na mũsukumo kuma kwĩ ateti ngalĩkonĩ ya ũlei va Kenya, ala methĩĩtwe maisukumĩa maũndũ kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũsesei. Yu minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwavũthĩĩsye ala mekwasya kana nĩmeũtwaa ene ianda mũvĩanĩ wa ũsesei kotinĩ wa ICC kumana na maũthũku ala makitĩkĩte Akenya me mokonĩ ma maofisa ma volisi kana ma ũsesei, na mũno mũno ĩvindanĩ ya maandamano. On the question of somebody going to court to sue us for defending people of Kenya and their property and the state from anarchists, terrorists, and those people who want to subvert our constitutional order, I want to say that I am very confident and clear in my mind that myself and the IG and the team have worked diligently within the constitution, within the confines of the constitution to defend this nation. And given another chance like that, we will do the same. Murkomen easya kana we nĩwĩsĩ mĩao na ena mũĩkĩĩo kana we na ene ianda ala angĩ mũvĩanĩ wa ũsesei nĩmathũkũmĩte matĩĩ mĩao, na we ndesa kũkĩa kana kũthingitha yĩla ũtwaĩsye ũthũkũmi wake. I know what the law says, I know what ICC statute says, I know what the penal code says, I know what the various legislation in Kenya say, and I am very clear in my mind. I defend the IG, the DCI, and everybody else who has been mentioned adversely, because they have just been doing their job within the law to make this country safe. Interestingly, all these people who have been speaking about us, they say nothing about the amount of terror that has been meted on the people of Kenya by anarchists who have burned police stations, burned supermarkets, burned courts, burned vehicles, burned administrative units, to the extent that people even died in Ol Kalou inside a cell. Kavindanĩ kau, Minista Murkomen nĩwakany'a ateti maikatũmĩe ndeto itonya kũtheea ũvungũlo wa mũuo kana kũingĩanĩsya Kenya na kũete nduuthĩ na kwananga mũuo wa nthĩ ĩno. Investigations are still ongoing on those who are the funders and those who incited violence and those who are planners. And we haven't stopped yet. It's just in case people think that we have relaxed, you will be seeing more people who are involved in these acts being taken to court. I just want to insist that because of the cosmopolitan nature of Kajiado, we would like to ask all our leaders as they undertake their political activities to be very mindful of their tongues and their words that come from their mouth that does not incite violence and differences among communities. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, ũla nĩ Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwendaa silikalĩ nene kwĩtha ĩilekya ilovia sya ũiiti ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte mũno kwĩsĩla walanonĩ mweũ wa ũiiti wa SHA. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Kaonyweni Matuu, nĩwasya kĩĩ kĩkatetheesya kũmina mathĩna ma ũiiti ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ aingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Wavinya ayasya kana ũiiti nĩ katĩ wa syĩndũ ila silikalĩ yake yĩiĩte mũsitalĩnĩ wa mbee, na o mĩtũkĩ sivitalĩ wa Kĩthimanĩ nũkwĩtha ũyambatw'a ndeve na kũtw'ĩkĩthw'a wa level 4. Brian Mwendo na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kaonyweni wodinĩ ya Matuu, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana mathĩna maingĩ ala maendee kwĩkũmbĩla ene nthĩ aingĩ vaa nthĩ ya Kenya, mũno ngalĩkonĩ ya ũiiti, nĩ kumana na kũselewa kwa ilovia sya ũiiti. Aimyenda silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana nĩyeetha ĩilekya ilovia sya ũiiti mũno walanonĩ wa SHA ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte, no kana ene nthĩ maeke kũnyamaa. Ũvoo wa SHA, ithyĩ ta itano nĩmatũĩve mbesa on time, nĩ kenda tũkwate mbesa sya ũthooa kyaũ? Ndawa. Nũndũ twaema ũkwata i mbesa on time, o naitũ tũyĩthĩwa tũtonya kũthooa kyaũ? Kũthooa ndawa. Kwoou in terms of health, we are good. Malelũ, mũikamake, nĩnĩthooie matinga 10 ma ũtema malelũ. Vaa Wavinya aiweta kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana ũiiti kauntinĩ ya Masakũ nĩwaendeea kwĩthwa wĩ wa kwaĩla, vala waweta kana sivitalĩ mũnini wa Kĩthimanĩ wĩthĩwa yambatw'a ndeve na kũtw'ĩkĩthw'a level 4. Syĩndũ syonthe ila inamũtwaa Masakũ ikambĩlwa mũtwaa kyaũ? Nĩtwakwatĩanĩa sivitalĩ wa Kĩthimanĩ ũla watiiwe, naw'o nĩnĩkĩie mbesa nĩũtw'ĩkĩthya level 4. I have invested. Father, I have invested in health. Vai vandũ nĩ investĩte ta health. Kũkony'a mũsukumano mũnene wa ene nthĩ ũla ũkũsĩawa sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ kuma isionĩ sya Yatta na Masinga, Wavinya nĩwaweta kana sivitalĩ wa Matuu nĩwĩthĩwa yambatw'a ndeve na kũtw'ĩkĩthw'a level 5. Matuu nĩmwonie nĩmwekĩie casualty and emergency, na ĩsu within the next 2 months, kwa vinya Ngai kũthooa equipment nĩngũka ũvingũa. Na kĩla kĩngĩ, yu andũ a mbaa Matuu sivitalĩ nĩmĩtw'ĩkĩthya level 5, mũikaendaa Masakũ. Mashini syonthe nĩete vaa. Ona CT scan nĩete vaa. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu nĩ kana mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa ward ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwamathuthya atongoi asakũe mevo ma MCA kũthũkũma wĩa w'onthe ũla matũmĩwe kũthũkũma nthĩnĩ wa mbunge. Aitũla mũtĩ amwe ma ma MCA mbungenĩ ya Masakũ ala methĩĩtwe maiweta kana wĩa woo nĩ kũlũnga ũthũkũmi wa ngavana Wavinya Ndeti na kũvikĩĩa kũlwa nĩ kũsukumĩĩa maendeeo wodinĩ syoo. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko Kakongo Masinga nĩwendaa ene nthĩ kwĩkĩĩthya nĩmoosa kura kwa wingĩ nĩ kana kũsakũa atongoi ala aĩlu nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027. Kwa andũ ala tĩtĩ ivĩla, nũndũ andũ ĩtũũsakũa na tĩikeũka ala manatũsakũie. Tĩikakumĩa ithyĩ tĩ ma oversight. Kana MCAs nĩ sya oversight yĩ yoka. Oversight no function yo ĩmwe tu katika functions sya MCA. MCA functions itatũ, twambĩĩsye na representation. Vala waĩlĩte ũ represent andũ ma, va make sure makwata malelũ maseo, makwata kĩw'ũ, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Namba ya kelĩ nĩ legislation. Vala tĩendaa vaya chamber nthĩnĩ, tĩkathi ũseũvya mĩao ĩla ĩkwĩtha yĩtũthũkũma kũu. Na kĩndũ kya katatũ nĩ oversight. Na nĩkyo mavinda maingĩ tũũthyũũka kũu mathikonĩ na syathĩnĩ, tĩyasya nyie nĩkwete kwĩka oversight. Saa isu wĩthĩa andũ maku nĩmekũthĩna. Vatĩ katiba ketha kaandĩkiwe nĩ mũandĩki kaĩtye ma MCA 60 nĩmasungae ngavana ũndũ ũkũtũmĩa mbesa wĩ w'oka. Nĩtũtiaa part ya representation, na representation nĩyo ĩsu tũũthyũũka tũkĩsisya kũla kwĩna mathĩna, nĩ kenda wĩthĩe isio sitũ na kaunti yitũ ĩteka nesa. Ũla wĩ ready? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Ĩndĩ tũnamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini, ũmwe atũmĩte mawoni wake akasya, Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ kwamba mũiketĩkĩle kũkengwa na mbesa siũnenganwe nĩ Ruto anengete Kindiki ti nzeo, manoi nasyo nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Ndeea kumya mawoni maku kũkũnĩa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook, ũla nĩ Mũtongoi TV, kwĩsĩla ũla wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na nambanĩ ya ũtũmani witũ mũkuvĩ ĩla nĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 28 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 29 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na It's Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 30 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 31 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano ĩtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 2 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana ve na vata mũnene mũno wa silikalĩ ya katĩ na ila ya kaũntĩ vamwe na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ kũkwatĩanĩa kĩthitonĩ kya kũtetheesya ikundi syĩ kĩvathũkany'o sya aka ndiwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, nũndũ aingĩ moo methĩĩtwe maendee na kũnyamaa mũno isionĩ sya ndũanĩ kumana na ũkũno wa ngalama ya mwĩkalĩle. Ũu nĩ kwĩanana na MCA mwoloote kyamanĩ kya Maendeleo Chap Chap Margaret Ndalana, ũla waneena ĩvindanĩ yĩla wakomanaa na ikundi sya amwaitũ kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya Kalama kũnengane ũtethyo na ũtũĩko kwa ikundi syoo. Daniel Mwongela nĩevikĩte kw'o. Margaret Ndalana, ũla nĩ MCA mwoloote ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, nĩ kana ve na vata mũnene wa atongoi onthe kũatĩanĩa vamwe na kũmantha ũtethyo kwa ikundi sya amwaitũ vamwe na syana ndiwa. Nĩwete kana aingĩ moo methĩĩtwe mainyamaa mĩsyĩnĩ mate na ũtethyo ĩvindanĩ yĩĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata kĩla mũthenya. Ĩĩ, ve amwe ala nakwatie ma Spain, na mathi na mambĩa nĩmeũthi ũmantha donors. No tũendee kwĩka communication nĩ kana wĩthĩe matũkwatĩa donors. Na nye ndiendaa ũmamantha. Volunteer ũla wooka kuma nza, ooka kwakwa, ona ndiĩka kĩndũ kĩseo, aendaa ũtavya ala angĩ, namo makoka. At this time, nĩ na ana. Ti ũw'o? Na ve angĩ maendee kũka. Kwoou, nye nĩngũendeea kũthũkũma na volunteers, na nĩngũendeea kũtethya mũndũ ũla ũkũthĩna. Ta kana ndiwa, orphans, people with disability and widows. Nye nĩngũũngama na ndiwa syonthe. Mbesa isu mũitũmĩe nesa, nũndũ mwaema itũmĩa nesa, we Ngai nĩwene, na Ngai nĩwe wũkitĩaa ndiwa. Aa nĩ amwe ma ene syanda ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ wa ũmũnthĩ vala ikundi sya amwaitũ syetha sitetheka maũndũnĩ me kĩvathũkany'o kwa kũkwata ũtũĩko. I'm volunteer. Today I'm here to help the community and to give hope in my small way. And I'm very glad to be here and to see how they work and they empower their community and the education, because it's really important, and also the work, it's very important to the women of the community and also the children, girl and boy, because I believe that they will find a hope in find other people and study because it's important. Why we are here today, it's because it has been her long dream to come to Kenya, and thanks to Margaret, we encountered this wonderful community, and we feel so grateful and humbled to be here and to witness what has been done by this community for both the kids and the women, to witness the strength of this community. And I hope that in the future, we'll be able to stay in touch and maybe create some more projects together. Ĩĩ, nĩngũvoya atongoi onthe ma Masakũ, o na kĩla vandũ, nĩkwĩthĩwa vai kĩndũ kĩnene ta kũtetheesya andũ ala me na thĩna, na kũtetheesya andũ ma vala wĩkalaa na andũ ma kwaku. Kwoou nĩtũkũlya andũ onthe ala atongoi mamũkwate kw'oko na maikwatanĩa, nĩ kana tũtetheesye syana sitũ tũete kyeni. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Makaveti, Kalama, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mwene kĩvĩla wa soko wa Kĩsasi kaũntĩnĩ ya Kitui, Bernard Kilunda, nĩwenda kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa ũtandĩthya kwĩkĩa wiio sokonĩ wa indo sokonĩ ũsu wa Kĩsasi ũla wĩ Kitui Rural. Aiweta kana kwĩtha vate wiio nĩkũsukumĩte ũng'ei wa indo kĩsionĩ kĩu. Kilunda easya kana kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩyothothea viasala kũtwaĩĩwa na vwia na nzika. Aikũlya silikalĩ kwosa ũndũ ũũ na ũito. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ sya Kitui. Mwene kĩvĩla wa soko wa indo sokonĩ wa Kĩsasi ũla wĩ wodinĩ ĩsu ya Kĩsasi Kitui Rural, Bernard Kilunda, nĩwenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya kwiĩa soko wa indo wa Kĩsasi no kana kũolanga syĩko sya ũng'ei wa indo mĩthenyanĩ ya soko. Eneena na andĩki ma maũvoo, mũtandĩthya nĩwaweta kana methĩĩtwe kaingĩ atandĩthya sokonĩ mailasimĩka kwova indo syoo nza wa ploti syene, kĩndũ kĩla waweta kana nĩkyendeee na kũothothea vanene kwaa kwa indo nthĩnĩ wa soko wa Kĩsasi. Thĩna ma soko nũndũ nĩwaakiwe waiĩwa, mbaa nĩsyatilĩkangie, ng'ombe twaingĩĩe wikĩtaa uma syũthi kũndũ kũngĩ, o na imwe nikĩtaa o kwaa sikwaĩ o kyũnĩ. Yu ta ũmũnthĩ ng'ombe twovete pulotinĩ kwa mwene, na itũmũnengae mbesa. Twova vaa tũkĩtaa ũmũĩva kĩla ng'ombe ĩmwe silingi 20. Wa ng'ombe vala wova kũu mĩtĩnĩ na mavianĩ ano, ng'ombe ĩsemba na mavia asu ĩkũtw'e kanda, na yatw'e kanda ĩũkĩta kwaa. Twasembanie na ng'ombe ĩsu, mwisho tũkwĩsa kua yonekeie na kũu Kamũtĩi, ĩngĩ yonekeie o na kũu Mũtha. Yu ũkwĩthĩa twĩ na challenge ya malĩ yitũ, kwĩthĩa ĩte na security ya kwĩana, nũndũ kyũũ nĩkyatilĩkangie mbaya. O na wĩ o vo, nĩwaweta soko wa Kĩsasi nũlekelelwe vanene, namo ta atandĩthya kwĩthĩa methĩĩtwe mayĩĩva koti nĩmakwenda wambatangw'e kwa kĩwango kĩla kyaĩlĩte, vala maweta kana kũlekelelwa kwa wiio wa kyũũ kĩĩ kya indo nĩwĩthĩĩtwe wĩvĩngĩĩsa vanene ũtandĩthya wa indo, vala mendee na kwĩkĩa atandĩthya mũisyonĩ, o na kwĩthĩa methĩĩtwe mayĩĩva koti vala makwenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ĩkunĩkĩle vata ũũ kwa mĩtũkĩ. Wa ng'ombe vala wova kũu mĩtĩnĩ na mavianĩ ano, ng'ombe ĩsemba na mavia asu ĩkũtw'e kanda, na yatw'e kanda ĩũkĩta kwaa. Twasembanie na ng'ombe ĩsu, mwisho tũkwĩsa kua yonekeie na kũu Kamũtĩi, ĩngĩ yonekeie o na kũu Mũtha. Yu ũkwĩthĩa twĩ na challenge ya malĩ yitũ, kwĩthĩa ĩte na security ya kwĩana, nũndũ kyũũ nĩkyatilĩkangie mbaya. Nĩwongela kũweta kana soko ũũ wĩthĩĩtwe wĩkũsĩwa namba nene ya atandĩthya, vala waweta kũndũ kwa kwĩtethesya kwĩthĩĩtwe kwĩ kũnini, vala makũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ĩvikĩe na kwongela ngasyo nthĩnĩ wa soko, no kana kũsũvĩa ene nthĩ na mawĩthyũlũlũko ma kwendeesya. Kyoo nĩmwatwakĩe kĩithambaw'a, kĩsoothambw'a nĩ mwĩendei, kana tũkũĩva mbesa tũthambĩsye kyoo. Kwoou ngũkũlasya county government ya Kitui, mũtũsũvĩe mathĩna asu. Number one, mũtwiĩe kĩũ na waya ng'ombe sitũ ĩthĩe siũkĩla, na ng'ombe sitũ ĩthĩe nĩsyona security, na tũsyoka mũtũthambĩsye kyoo, nũndũ nĩtũĩvaa koti na nĩtũkwenda kũthũkũmwa nĩ silikalĩ yitũ ya Kitui. Ndilivota Mlingwa Mũvwa, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Wĩtano nĩwaumwa kwĩ ndongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isio ila ingĩ kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka savalĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa 2027. Kwĩanana na Peter Kĩmwele, na ũla nĩ mũteti wa kyamanĩ kyu, nĩwaweta kana yu Akenya mena mũĩkĩĩo mũnene na Kalonzo, na ũla ũkũvikĩĩa kũmeta kwenda kwĩtaana nthĩ ya Kenya na ũtongoi ũtaĩlĩte. Angelina Mose na maũvoo aa. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Peter Kimweli, na ũla nĩ mũteti kyamanĩ kya Wiper, nĩwaweta kana yu atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaĩlĩte ũngama ĩtina wa Kalonzo wa Musyoka nĩ kana kwĩnũkya silikalĩ ya Kenya Kwanza ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Nĩtũkũlya ndongoi syonthe ila syĩ serikalini na ila syĩ ũpinzani na ndongoi syonthe sya Ũkamba, tũtũngĩanĩe akili vandũ vamwe, tũtũngĩanĩe vinya witũ vandũ vamwe ithyonthe, nĩ kana tũtetheesye mwana witũ Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ na tũimũtw'ĩka mbau. O na ala meenda ivĩla sya kũũ nthĩ, mũndũ mashuhuri mũno ta Wambua ndaĩle kũmantha kĩvĩla kya ũseneta kũya kana kĩvĩla kĩnini, nũndũ serikali nĩyũkĩte ya Kalonzo wa Musyoka, aĩle ũtw'ĩka Kalonzo wa Musyoka kũũ ĩũlũ, nĩ kana wĩthĩe serikali ya Kalonzo wa Musyoka ndĩthĩa ĩna ndosari. Kimweli yu nĩwaweta kana ene nthĩ mena wĩkwatyo mũnene kana Kalonzo akamatongoesya Akenya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, o vamwe na kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ na kũkitana na ũlũsani. Kalonzo nĩwe mũndũ ũla mwoloote, lakini kwa oyu tũikwenda ũweta. Nasya ona Gachagua e kũya Ũlaya, nthĩ sya ũgaibuni, nũnaisye we mwene ndaũngama, na nĩwawetie twĩ syĩkũrũ. Asya Kalonzo aũka syĩkũrũ e ũla ũndũ ũilyĩ, lakini ĩvinda yĩu yĩngĩ ayũka syĩkũrũ akoka e mũsumbĩ. Kwoou Kalonzo nĩwe wĩthĩa na vendela wa president 2027. Na vethĩa vekethĩa mũndũ ũngĩ, pengine Matiang'i ethĩa namba ilĩ syake, Kalonzo e number one. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya Kalonzo na atongoi ala angĩ me ngalĩko ya ũlei nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmamwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Aisye ndaenda vaitonyeke Kalonzo wa Musyoka oke serikalini, serikali ĩna ndosari, serikali ya ũlũsani, serikali ĩkũaa andũ, serikali ya ũkengani. Kalonzo nĩ mũndũ mwaminifu na nĩ mũndũ wĩsĩ serikali ĩtwawa ata. Kwoou Kalonzo ndetĩkĩla, afuasi make maĩtĩkĩla, Kalonzo mwene ndetĩkĩla, nũndũ tũkĩte ũseũvya serikali ya ũw'o 2027. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kwĩsa kwa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1. Syongama saa 3:30, nĩgetha ndĩsyokethya twendee na kũmanyĩthya. Sharon Ndinda no andetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.